Olá peoples, modi ki stadu? Mo tudu bes ki mi ben pa kel skola é diarreia ta toma na mi ki ka ta da pa sta karalhu. É diarreia pa tudu ku un guladera. Ansin nhos oi ku se modi li. Na spera ma tudu algen sta na par di kel omi la di riba. Ka nu lenbra di la ki nu meste, nu lenbra di tudu dia, mosinhu. Fla-m si ta da, ma ta da da. Fla-m si ta da, ma ta da, uo. Di kel jetu, mosinhu, di kel jetu dja sta na bera, buru na txada. Na spera ma tudu algen sta na parti di kel omi la di riba, mosinhu. Ka nu lenbra di so ki nu ta topada. Mosinhu, so flor bunitu, nhos odja. Kel-li é pa kes algen ki ten bon korason, ki ta trata se maridu dretu, ta trata se mudjer dretu, ka ta sta na bakandésa ku. Má mosin, N ta spera ma tudu algen sta na pas, ma tudu algen sta dretu, ma tudu algen sta dretu. Ma kel-la ki é bunitu, é bazofu. Kuidadu pa ka solta na txon li n'sima, ku nha dinheru manku li N ka ta ka da ningen. Fla-m si ta da, ma si ta da. N ka ta inxina di baxu pontu li pa nu papia, pa nu ladra, pa nu konta partida. É mi ki nase di kel jetu, omi di omi di mural. N ta spera ma tudu algen sta dretu. Mosinhu. Fladu Jesus é anti keda, mas tudu kusa ki ta ki sa ta kontisi ra mundu li nsin é pa nu faze atenson ku txeu algen, é pa nu sabe, mas polisia ta da volta pa li, polisia ka ta sigi ningin, é pa nu faze atenson ku txeu algen ku tudu ku ku kes kusa ki ta kontisi ra mundu li. Pamodi na mundu li nsin ka mutu sta ka mutu sta sabi sima nu ta pensa. Bo ta intende? Anos tudu ki nu ta sta li é pa nu nu ta sta li pa nu rakatxa kadera. Pulisia da pulisia li nsin kre ke pulisia ta sigi pa nu oia kusa é modi pa nu sta tudu na pas. Kila ki midjor kusa na mundu é pa nu é pa nu ruspeta kunpanheru. Pamodi ruspetu é un kusa ruspetu é un kusa bunitu. Basta nu nu sabe nu sabe nu ta ruspeta nu ta pui tudu na pas di Deus. I agosi gosi ku papia pulisia ta ronda li nsin ta ronda kabesa di na baxa ninga sa kusa ke ta ami li nsin na pas di Deus li nsin ta N ka fasi nha live buru na txada pa N pa N da bazofu pa N oia kusa modi es ta fika es ta djoben txeu ta pensa Nossa kusa ten na vista quando tem faca na gosto ninguém tá apanhando com faca você não tem nada na gosto não vamos sim nós tudo que não está no mundo não está no mundo para quê não é mundo para não é cunha para não beber para não dar pide não é mundo para não para não maltrata ninguém não é mundo para não cunha para não beber para não respeita companheiro para não respeito é um coisa bonito basta para não saber para não saber para não saber não sabe muito alguém que sabe o mundo ali está no mundo está no mundo está no mundo para desaforo está no mundo para ver maltrata Ma mosinhu, N ta fla nhos un kusa ago. Ten un kusa ago, oxi, N ta fla nhos un kusa. N ka pensa, N ka imaginaba propi ma ten algen la di Kau Verdi ki ten koraju. Mosinhu, ami, ami N ka sabe, oji, ami senpri ta, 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 ta ten un truzu ki ta ben. Aves N ta faze nhas vídiu ka ten nada a ver ku kel algen ki sa ta txoma-m aves ta fla-m. Ka N ta faze nhas vídius ki N ta fla di putaria ki ka ten nada a ver ku ningen di kel algen li. Ta ben ten txoma-m kel ki la ma es ami N ka sabe nada di nhos, anhos ta djobe-m. Es ta ben konta-m, es ten konta tudu kusa. Es ta ben konta-m tudu kusa. N oku ami N ta faze nhas vídius, aves maior ku vídiu ki N ta faze ka ten nada a ver ku kel algen ki sa ta txoma-m. Algen ta txoma-m ta fla Nelson ami. Ami N ka ami N ka ten nada a ver si bu namora ku ku migranti ki ten maridu, ki es ten se mudjer o ku se, ami kila N ka ten nada a ver. Mi N ka ten nada a ver. Ami so N ten a ver, ami úniku kusa ki N ten a ver é é é N ta fase nha live pamodi N gosta, mosinhu. Ami, odja li, mosinhu, ami N ta odja na redi sosial kusa ki ta kontise na redi sosial, ami N ta odja i N ta odja kusa ki ta kontise na redi sosial, kusa ki algen ta fla, ta mandau, algen ta dizabafa ku bo. Bu ta pui un más un ta da dos. Bu ta fase bu vídiu, bu ta rilaxa, bu ta sienti munti algen ku munti kusa ki ta kontise, mas ka pamodi. Ma mi ma N ta sabe tudu kusa nau. Ten un munti ki N sabe ki ta fla-m ki kel-la, ki aves ki N ta fika N ta spanta. Prontu, aves ten omi ki ta fla-m kusa di se mudjer ki N ka ta ki aves N ka ten N ka ta pensa ma ten koraji di fla-m. Aves ten mudjer ki ta fla-m kusa di se omi i ta koba, ta fla, ta kontise, ka ta larga simé. Pur isu ki N ta fla-m asin, ah ku sabe ma bu ka ta larga un algen, bu sabe ma bu gosta di kel algen. Ka bu rabaxa-l tantu si. É sima minina la Kau Verdi. Mina fla mi oia un vídeo, ma ke vídeo dja dura ki N fase-l. Ke vídeo acho ki N fase-l, acho ki na kel otu Facebook, N ka ta lenbra. Na kel otu Facebook, ki N fla ma mudjer ta kontra ku omi, ke vídeo acho koronavírus ka binha inda. É na otu Facebook. Ami N ka sa undi ki oia, se na pájina ki oia ou kuse, txuva. Mina ben txoma-m onti. E txoma-m onti, so ki staba mutu, staba mutu noti. N ka ta durmiba. E txoma-m, e sta dentru ku uns 4 amigas. Txoma-m ku un putu telefoni baxu, pa un kusa, pa un kusa, dipos ta txoma-m oxi. Oxi txoma-m, ke ta fala ku mi. Ma el, mas ami N ka perguntau, ami N ka konxeu, ami N ka sa kenha ki é bo. Mi odja vídius, el fla, Nelson, ami N namora ku, abo dja namora ku 5 migranti, 3 na Fransa, 1 na Merka, 1 na Purtugal. 3 ou 5? É 3, 5. Agora, ami go kuse ki N ten a ver, ma el mi ka kontra ku omi la. Ma omi ki buska na redi sosial ki manda dinheru. N fla, mi na, mi go, kual é bu prublema? Mi N perguntau algun kusa. Ami, mi kel otu fla mi namora ku mos, ma mos ten mudjer, ma dai kel-li, ma dai kel-la, kel-li, kel-la. Ami ku ami nka, ami nka fase vídiu pa nhos, kriatura. Pora! Algen avês algen bu ta, asi ki N ta fase nha vídius, kantu mudjer ta txoma-m, N ta fla, Nelson, e es ta txoma-m diskonfiadu ma N sabe algun kusa, ma komu? Mano, nos ki ta fase vídius, munti kusa ki ta pasa, kusa negativu ku algen. Algen ten konta-nu pa nu fase vídiu pa nu rabaxa nhos. Nhos ta intende? Ki é ka nos ki ta rebaxa nhos, ki ta rebaxa nhos kabésa é nhos, é ka nos. Pamodi, imajina un kuza, abo mudjer, ten un monti kuza ki yo sabe ma eradu bu ta fase mé. Ten kuza ki yo fase di eradu y adau ka sabe, bu ta fase mé. Abo atxa ma é nos ki ten kulpa? Abo redi sosial gosi, nhos sabe ma nos kauverdianu nu ta uza redi sosial pa nu maltrata kunpanheru ô pa nu fala na vida di kunpanheru, pa nu fase kuza eradu. Kel-la ki nu ta uza, ki ka tudu algen. É sima na, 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 ke vídiu nga ta, kel-li nga ta responde kel algen ki fla-m, ken ki papia ku mi dja sabe. Imajina kusa, bu ta txoma-m, bu ta fla, Nelson, e, e, ami, ami, ami N trai nha maridu dos bes, mas e, N ka ta fase mas. Ami N ka pergunta-u, mi si ku traídu ku 50 omi, ka nada ku mi. Bo si bo ka ten ruspetu pa bo kabesa, ka mi ki ta pui ruspetu pa bo kabesa, djuba. Pur isu ki N ta fika ta fronta-m Sin sabe, sin ten algun prova. Pamodi ku ta ben pergunta-m sin ten algun prova di bu ta ria ô di bu na mpresta-ria ô di bu mursi bu konfiansa? Ka ten nada a ver. Ami N ta fla kusa pamodi aves sin sabe bo ta fika so di pa tras. Pamodi txeu ora bu ta sta djuntu ku kolega bu ta entra na bu ta fase kusa ki si bu sta bo so bu ka ta fase. Txeu ora bu ta sta bu ta sta moku ta fase kusa ku ka ta kre fase. So ki ten kusa ki memu ki nu sta moku nu tenta invita. Pamodi mo sinhor, ami, ami, ami gosta di sima nhu ta mi gosta di sin, si ta, sa ta fasi un kusa, si mi sa ta fasi un kusa, N ka ta fasi nunta ku ningen. Ami si N tene un mudjer pa nu rabenta zeka di awa pa truka un kularia, N ka sa ta panha nin omi pa pa nunta ku mi pa nu bai pa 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 sofre. Pa nos kaverdianu nu gosta di bazofaria, nu gosta di di mostra ma nu ta pega, i kel e na e na mostra ki nu ta pega ki nu ta pegadu. Ki nu ta pegadu, ba ta intende? Pur isu ki mi ta fla si, ami nunka, ami kusa ki ki si kre nkontadu, mi ntene, ntene tantu mensaji ki el ta mandan, ta, pur isu ki mi ta fla mosinhu, no nu toma atenson ku munti algen ki nu ta sta ku el, pamodi munti algen ki ta sta ku el é ka algen. Pamodi ami N ta fla, N ta fla un kusa, ami N ta, ami sima sta li, bu ta txoma, bu ta fla, Nelson, i N sta di géra ku nha maridu, nha maridu dja fasen isu, mas akilu, mas akilu, mas akilu, ami N ka txomau pa fla-m, bo ki txoma-m ku fla-m, ya bu ta pidi nha opinion, pamodi ami, ami si un kalker mudjer ô omi fla-m si, oia, i nha maridu. E ta bati na mi, e ka ta da mininu kumida, e ta fasen kila, ta fase kila. Ami uniku suluson ki N ten ki ta flau, si bo bu ka sta bu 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 ka sta gosta, bu ka kre, bu ka krista mas, e so bu larga. Pamodi bo sta ku un algen ka ta da si propi fiju kumida, ka ta dau kuze ka diabu, abo bu sta ku el pa ke? E ka bu fiju? E pur isu ami ami N ta flau pa bu larga, ami N ka ta ami N ka ta guarda ningen pa N flau, i abo si omi sta dentu ku bo, ki gosta di bo, ki ten amor pa bo, Bu ka meste da konsedju pa bu larga, pa pa fladu pa bu larga. Bu ten kusa ki bu ta odja. Abo, abo imajina un kusa. Awa ki spinhu ka txupa friu na pe, bu ta bu ta xinta, bu ta pera pa mamai ba trau el di pe? Bu ta pega, bu ta tra, pamodi ta dueu. Abo ku sta ku algen ki ka sta ta gosta di bo, algen ki ka sta ta dau amor, ka trau karinhu, ka ta sabi nen si propi, un un algen ki nen si propi fiju ki ta tra di si kadera, el ka ta sabi del. Abo ua ta traza bu kabesa, mosinhu, ua ta traza bu kabesa. Abo si bu sta ku un omi ki nen bu ka ta sabi di di si fiju ki pari, ki ta fla si fiju, a el si dinheru e pa e da so na npresta pa fora, pa e fasi bazofaria, ki nen si fiju ka ta da kumida pamodi a el e ka ten korason. Ago bu ta txoma algen pa algen ba dau opinion. Abo bu opinion bu ten tudu, bu opinion bu tene tudu tomadu. Abo ku sta ku kes tipu di algen la nsin, ka bu dexa stragau vida mal di ki si. Abo ka sta obrigadu sta ku ningen. Nos tudu nu ten ki ta sta. Bo, abo sima sta li, abo ta tene omi, bu ta fasi tudu kusa pa omi. Omi ka ta fasi nada pa bo. Kual é bu prublema? Mi txeu ora ka nho, txeu ora ka nhos pidi algen un opinion, i kaba na kes tenpu di mundu ki nu sta li nsin. Nu ka sta na ténpu di pidi opinion di ningen. Nu sta na ténpu pa nu aji. Aki nu tene un kusa ki ta kontise ku nos, ka nu fla ningen, nu papia ku Diós. Si bu sta ku ómi, ki ómi sta da-u sô tristéza, sô tristéza, larga, mosi. Nu ka sta maradu. Bu ka sta na kadia. Si bu sta na kadia, si bu sta prézu é otu kusa. Mésmu si bu sta prézu, bu ten monti kusa di fase. Pamodi? Bu ta odja algen ta sufri ku ómi, tudu algen ta ta pasa mai na mô di ómi, sô ta dadu soku na róstu, ka ta dadu zeka diabu. Ka ta dadu, ka ta sabe di mininu, ka ta namora, ka ta brinka ku Zekinha, ka ta nada, inda kaba mudjer ta da ropa, ta da sapatu, ta paga renda, tudu pagu, inda kaba nho, na modi, nho, nho, na modi, nho dexa di tolisa, nho dexa di tolisa. Abo munta algen, mosinhu, gosi é ka tenpu di dizabafa ku ningen, é ka tenpu di dizabafa, su ten algen bu fla si, bu papia ku nho, papia di trabadju, di kusa ki ta dau pon di kada dia. Ami N ta fla omis i mudjeris, nos tudu nu preokupa ku mas ku nos kabesa. Pamodi so ba ta preokupa pamodi e kel-li é uns kusa ki tenpu ki N ta fla tenpu, kel-li é kusa ki livru ya da tenpu antigu na vida. Pelu nkuantu sa ta preokupa ku vida di algen, pelu nkuantu sa ta atxa ma ma bo é ka kapas, nunka ku ta subi na vida, senpri bu ta fika inpatadu la. Pamodi imajina un kusa, omi sima N sta li, ami N sta ku namorada, namorada ka sta ta da-m, N sta ku N sta ku mudjer, mudjer ka sta da-m, ka ta da-m ka ta da-m kusa dintu kasa, ami N ka sta maradu, ami abo e ka ta da-m kusa pamodi e sta fartu. Nton, e ta ka ta da-m pamodi e sta fartu, e kuse ku ta fase? Ba buska otu. Bo ka sta maradu, bo si Deus dau, dau un, ta torna parse mas un tolwaka pa bo. Bo ten munti algen ta, ta, ah, ami N gosta del, no, no ten munti anu juntu. Abo ten munti anu juntu, ten ki ta more la. Abo sa, bu ten 10 anu ku un omi, ki omi sa ta rebentau la tudu dia, ti ke matau ku ta fika la. Mos sin tudu algen ben mundu pa ser felis, mos. Nos tudu nu ben mundu, si kre aves ten dia ku ta txora pamodi vida é ka sima nu ta pensa. Ma ten kusa ki no, ki no, ki nos ki ta ten mesmu kusa ki nos ki ta buskal propi. Di un munti ki N ata oja li propi, bu ta oja algen propi, dja N oja algen propi, bu ta oja klaru ma el ka ten maridu nau. Bu ta oja klaru ma el me tene, ma ma el me me empregada ki sta la. Ma el ku ta atxa ta da katxa kadera na facebook ta briga, el ku ta atxa ta da katxa kadera ta koba algen, el ku ta atxa ta da katxa kadera ta ta fla ma el é felis, ke ku se maridu nes é ka amigu na facebook. Mi N oja algen ku se maridu es é ka amigu na facebook mas Ta baza fotu na facebook omi omi ta pu fotu na story la ku otu mudjer keli ka bon mosi nu ten ki ta gosta di nos mosi nu rispita nos kabesa nu tenta nu ten ki fasi kusa bunitu abo imajina un kusa abo ten munti mudjer ki sa ma omi ka gosta del n ten sabi absolutamenti ma omi ka gosta del Sandra bu sta pa li bu ta sa ma omi ka gosta di bo abo mosinhu kusa mas tristi ki ten na mundu e po vivi nganadu po sta dintu ku algin ku sa ma ka gosta di bo bo bu ta fika la un bes un la un bes bu ta fasi tudu pa kel algin. Ma kel algen e ta kel bo ta fasel ben, kel ben ke pe faseu e ta fasi otu mudjer. No ta intende? E pur isu ki no no na na kes fasi ki no sta li mosinhu, vi no no ta a morti e un kusa ki ka ta fadjan ben. Nton no apruveta no vivi no vida di nos jetu mosinhu. Ka no dexa ningen maltratanu tanbe. Tanbe N ta fla ta kes omi tanbe ki sta tanbe ta ta oia mudjeris ka mete sabi na redi sosial. I fla kel-li kel-li go kel-li un kusa ki kel-li é poka burgonha propi. Omi ta pidi mudjer amizadi, olá linda, tudu bon? Ah, bu é bunita kel-li kel-la, manda-m fotu di pitada. Abo kel-li é kuse, mosinha? Mosinha, nho kes tipu di omi la ki nhos tene, N ta konta nho verdadi, kulpadu é nhos tanbe. Pamodi nhos nhos gosta di putaria tanbe. Mudjeris, é nhos, é pa bo. A ki nhos sta ku un omi ki pidi nhos amizadi ki nhos aseta? Mosinha, mi N ka ta konfundi amizadi ku ta seta-m, amizadi ki pamodi yo seta-m amizadi, dja ki mi N ten ki ta buska, ta tenta amizadi, ah, manda-m fotu di pitada. Omi, kes tipu di omi la ki manda nhos ke mensaji la, nhos ten un opson so, si bo bu ta bu ta valoriza bu kabesa, bu ta ruspeta bu kabesa, bu ta pega bu ta blokia logu. Pamodi ten kusa, ten kusa ki pa pa txoma pa N fla-u pa manda-m fotu di pitada. Ô kel-li é kuzê? Kel-li ta faze-l. Bu ta obi, dja N obi munti algen ta kexa ki kuza li sin. Dja N obi munti ómi ta fla sin, ah, ma mina li é boa, xa N fla-l pa manda-m fotu di pitada. Ómi aki, aki, aki trata, da nhos kes tratu la sin, e da nhos tratu di tola, di puteka. É pur isu ki nhos ten ki ta ruspeta nhos kabesa. Ami sin, ami sin, si mi ku bo nu, asi, si N, N ta fla inda, pamodi nha vez ke N ka ta, N ka ta da pa mantxon li sin, pamodi ka sima bu ta pensa. Inda sima N sta li. Bu sta ku un namorada, nhos sta djuntu, nhos sta ku sodadi di kunpanheru. Pamodi gosi munti algen ta ten namorada pa Mérka, pa Brazil, pa infernu, pa li pa la, N ka sabe, nhu da nhu purdon. Bu ta txoma, ta kre pa bu ta oja pitada pa bu da un punhetinha asi di vez en kuandu. Asi, kila e un kusa ki kel-li modi bu da konsedju ta kontise mê. Ma imajina un kusa, sima sta li i ami N ka konxe-u. Mi N ka konxe-u. Ami simplesmenti nos é amigu na Facebook i N ta fla, Oia, manda-m fotu di kapiton la. Ô kel-la ta faze-l. Kel-li kes tipu di algen, munti algen ta kexa ki kusa di sin. Ah, ta fla, ah, Nelson, ten un, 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 oia un, djo, pamodi ten un munti algen ki é nha amigu, pamodi ten un munti omi ki ta djobe, dja N rapara ki kusa li, un munti rapaz ki nos é amigu na Facebook, es ta, es ta ben kria ganha fama na nha Facebook, es ta ben djobe algen ki ta komenta nha, nha vídius, son munti algen li ki sabe verdadi. Ki nos é amigu ta komenta nha vídiu, es senpri ta komenta. Es ta ba pidi amizadi, es ta ba pidi fotu di pitada. Mosinhu, aki nhos tene kes tipu di algen la ki pidi fla nhos? Ka nhos seta pamodi un algen ki ka ten karáter, ka ten ruspetu, e ka da ruspetu, e ta trau komu un puteka. Pega bu blokia. Mosinhu, pitada é un kusa mutu sagradu. Sagradu, pitada é mutu doxi, é mutu sabi, má é prigu. Pitada é sima praia. Má é ka bunitu tanbê nau. É sabi ki é. É ka bunitu nau, pabia un oia pitada dentu tran fedju, dja sai un banda fora, ku gana sai pa ba Kabu Verdi. Ku rotu sima besta. Pur isu ki N ta fla mosinhu, no, mesmu rapaz, eu diskulpa, mi é ka más omi ki nho nunhun, mas ten un kusa ki mi N ka ta fase, mosinhu. Ami gosi.